дороболоруң эфирге семсетыл бирий Олонню аксыс күні россия наукатын күні. петр первый тыынча хиүсүр бүтөт сыллахкатери бит наука академията баччаа дерлеен россия государственныын дооркетер тутаа терилтенден болур наука хүбирис уга солтата кенен күнняга улокко каз биидижага кирен тулалыр эгибитин олохпутун жахакпытын самылыр жахаар солталах россия наукатын Академия Тетта Нурата Бихиги Дойду Бутуга Тюйтера Субъекка Государственная Наука Академия бар. Башкартастанга, Татарстанга, Чечня Республика онна он на Бихиха Саха Сиригер. наука дальне Восток Федеральный Округка и Ки Федеральный Вустер Ильиллер. Ухук Ильинги, он на Котугулу Ильинги Университеттер. Бихиги Республика Бут Вереган Кухатыгар Тыгнчек Кьюсет Тумбес Профессордар, Преподавательдар, Составтар Велелир, ол орттан билингі туругынан 35 сас таргар дылы 305-нтан тақса адар чинчия чуяладир. Ики күнда Владимир Путин га совет мунягар атан турар. Юрдик верақ ситима аныга олоқ олара итагар, техника сайды тагар бир тенга сайды хтағден. Ол тухугар бизнез, университет, наука, бая байларын кытта та харалахтык улалатынларден, мэддери соғыных тағбыдден дойду президена тағулауан атар. Манан биг